sai wa ni mawng ai, n shung shata bai du sai, Hkristu Yesu shangai ai, ngwi pyaw Christmas ten nan rai. Ngwi pyaw ai Christmas ten hta, Mahte laika daw ba 2, daw kaji 12, Herod hku bai n hprang wa ai mu ga, yup mang hta shanhte hpe madun dan mu ai majaw, shanhte gaw tinang a mung de lam kaga hku wa mat ma ai. Hkungga tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ahkying aten hta laklai ai shagan paw pru wa ai. Dai hpe Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni gaw, sinna mungdan hta e laklai ai lam byin sai ngu nna, shanhte a hpantang hpaji hku nna, sawk sagawn let, shagan a matsun ai hte maren, shanhte hkan sa wa ma ai. Shanhte sawn ai gaw hkawhkam kasha ngu ai re ai majaw, hkawhkam hkaw kaw shangai na re ngu nna shanhte sawn la ma ai. Dai majaw, dai ten hta up hkang ai wa, Herod a hkawhkam hkaw dung nga ai ahkying ten hta e, Herod a hkawhkam hkaw de e shanhte shang wa nna, san ai ngu hpe wa mu lu ai. Madu hkawhkam a mungdan hta e, hkawhkam kasha shangai sai hpe e, anhte sawn lu ga ai. Madu gara hten kaw shangai kun ngu nna, wa san ai shaloi, dai kaw e n chye ma ai. Herod hkawhkam mung grai myit kahpra mat ai. Shi dai ten hta arawng aya lu ai aten re, hkaw dung lu ai ahkying aten re majaw, lam amyu myu hku nna shi myit tsang kahpra ai lam ni nga re majaw, shi mung gara kaw shangai ai ngu ai hpe, ndai hkawhkam hkaw kaw e, yawng hpe e san yu rai timung, gara kaw n shangai re majaw, kahpang jahtum gaw, gara de mahtai tam la ra ta ngu shaloi, Karai Kasang a mungga hpaw hti nna mahtai tam la ma ngu hpe wa mu lu ai. Mihka laika daw ba 5 daw ji 2 hpe hti shaloi, Yuda mung na nang Betlehem e, Yuda agyi ni hta hpa kaji htum nga ndai n rai, nye a amyu Israela hpe woi rem nga na du gaw, nang kaw na pru wa na ra ai, nga ai, ngu ai mungga hpe, ga shaka dingsa hta myihtoi htoi tawn da ai, Madu Yesu Hkristu hpe gara kaw shangai na ngu ai hpe, shara hkrak di na myihtoi tawn da ai laika hpe e, hkawhkam hkaw kaw hpaji rawng ai ni mung na la ai, Herod hkawhkam mung na la ai, dai hpe na la ngut ai hpang, hpaji rawng ai ni hkawhkam hkaw kaw na bai le wa ai shaloi, shagan hpe wai ma mu ma ai. Dai shagan a hpang kaw hkan sa wa ai shaloi, Yesu hpe shangai ai kaw ang ang, shagan hkring mat wa na dai kaw shang yu yang, Madu Yesu hpe mu nna shanhte la sa ai, manu dan ai kumhpaw kumhpa hte sa nawku nna, bai nhtang wa ma ai. Nhtang wa ai hkying ten hta Karai Kasang a mungga shanhte bai lu ma ai. Herod hku hkum wa sa, kaga lam hku koi nna wa mu ngu ai hpe, shanhte hpe Karai Kasang gaw yup mang hku nna tsun dan ai hte maren, kaga lam hku wa mat ai ngu hpe wa mu lu ai. Hkungga tsawra ai nu wa ni, ndai lam ni hte seng na anhte wenyi lam hta gara hku gaw gap la mai ta, Christmas ten hta? Nang ngai chye tawn da ai hpaji, Herod hkawhkam hkaw kaw du wa na re ahkying aten hta, Sinpraw mung na Marku hpaji rawng ai ni, shanhte sawn la ai lam htum wa ngu hpe mu lu ai. Jahtum du hkra shanhte hpaji, shanhte hpe n matsun lu ai lam hpe wa mu lu ai. Shaloi, Karai Kasang a mungga kaw mahtai tam nna, jaw ai mahtai hpe lu la ma ai ngu hpe wa mu lu ai re. Dai majaw shinggyim a machye machyang gaw, jaw na re, tsawra ai nu wa ni, hkrak na re. Rai timung, makam masham hte seng nna, htani htana hte seng nna, nang chye machye machyang, nang chye tawn da ni mahkra gaw, nang hpe jahtum du hkra n lu lakawn ai, jahtum du hkra nang hpe e mahtai n lu jaw ai, ngu ai hpe nambat langai gaw gap ga. Marku hpaji rawng ai ni, Karai Kasang a mungga mahtai la ra zawn, dai ni na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang kaw na mungga mahtai la ra. Dai majaw, htani htana hte seng nna mung, na a machye machyang, na a atsam arai, nang shadik ai, nang shatup ai, nang galaw tawn da sai, grai rai la sai, ging dan sai ngu ai hte, ngut ai tsawra ai nu wa ni, na a makam masham Karai Kasang matsun ai mungga hte maren kam ra, dai mungga makam gaw hpa baw ta? Nang yubak lu ai wa re, ngu ai hpe matsun taw. Nang yubak lu ai re majaw, nang si ra ai. Nang si wa jang, nang ngarai sa na re, ngu ai hpe mungga anhte hta matsun ta. Dai kaw na lawt na matu, anhte atsam, anhte marai, anhte shadik ai hte n rai, anhte galaw la hku n re sha, Madu Yesu Hkristu gaw nang yubak kaw na lawt na matu, nang htani htana asak lu na matu, mungkan ga de du ra ai. Dai Madu Yesu Hkristu gaw na matu wudang ntsa hta si hkam ya sai. Dai Madu Yesu Hkristu gaw nang si, hkrit dik ai si du hpe awng dang na hkrung rawt sai. Dai hpe kam u, kam ai shaloi chyeju hte htani htana asak lu na ngu ai mungga matsun ai hku nang kam la, kam ai rai yang, tsawra ai nu wa ni, htani htana hte seng ai lam hpe Hkristu a marang e anhte lu la na re. Tsawra hkungga ai nu wa ni, dai ni mungkan ga hta anhte sa nga ai ni, gara de naw wa na ni rai ga ta? Lani mi ndai mungkan kaw na htawt ra na re. Dai majaw, Hpilipi laika gaw tsun ai, anhte mungdan gaw da, ndai n re da, htani htana grin ai sumsing lamu mungdan she re. Dai mungdan de wa na matu, dai ni Karai Kasang a mungga matsun ai, Madu Yesu gaw, ngai gaw lam re, ngai hta na n rai yang, kadai mung nanhte nye Wa kaw n du lu na myit dai, ngu ai. Dai Madu a ga hte maren nang kam ai shaloi she, htani htana, na a mungdan madung, nye mungdan madung rai nga ai, sumsing htani htana grin ai mungdan de anhte du wa lu na re, ngu ai mungga hta anhte mu lu ai. Daw 2 hta e, Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni, Herod hpe bai wa tsun dan na matu mung, Herod nan htet dat ai. Rai timung, Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni, Madu Karai Kasang a mungga matsun ai hte maren, kaga lam hku wa mat ma ai. Dai majaw, machye machyang hpe anhte gaw shamyet na hkrung ai hku n re sha, Karai Kasang a mungga matsun ai hku nna, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la ngut ai hpang, na a nye a mungdan gaw htani htana grin ai mungdan gaw, sumsing mungdan re ngu hpe chye ngut na dinghta ga gaw n naw pra nga ai hkying aten hta, Karai Kasang a mungga matsun nsen madat nna, asak hkrung na matu ahkyak ai. Dai gaw hpa baw da ngu shaloi, sumsing mungdan de anhte hkawm sa wa let hkan sa ra ai tara ni gaw, Madu Yesu Hkristu shi nan tsun ai. Anhte a asak hkrun lam hku nna, anhte a galaw ai ta mu magam mai kaja ai hku nna, myi hte n mu lu ai sumsing hta nga ai Karai Kasang a hpung shingkang hpe kaga wa mu lu na matu, nanhte mai kaja ai magam bungli hpe galaw let sak hkrung mu, ngu ai mungga matsun anhte hta nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, na a sak hkrun lam, nye a sak hkrun lam hta e, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara, nang hpe hkye la ai Hkrismas a Madu, Yesu Hkristu a sakse tai ai let, kabu gara hte hpung shingkang a matu, anhte asak hkrung lu na matu, ndai Karai Kasang a mungga kadun hte e, gam garan gun jaw ai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.